Bokajan subdivision ke parlo Kuligang along ke do Kuligang Lem Secretary Babu Ingtipen ke damtang bo signifying ko rai si ani kang sampor phai troxia por amithanga hemalong pherangkya mai ke phapon pherangkya mai long Bokajan Food and Civil Supply long Inut Area Inspector long Kumar Ingtika thar Kuligang Lem salong kalili kalanglang aning ki thite kang puthaksi Lems chun bang Babu Ingtipen ningche pon bangso pherangkya mai ke phahut Kuligang Lems chun bang Babu Ingtipen kaning je pon atengke ke damtang bo signifying ko raisi adap apor malom Bokajan Food and Civil Supply along Inut Area Inspector long Kumar Ingtika tharabang Kuligang Lem salong damsi kalili kalanglang me hingno lapen aning je pathisi kang check lapen ke ther dam busi akoy arwak pon Area Inspector Food and Civil Supply long Kumar Ingti alang nam Bokajan subdivision long selan klembom la Selang ni nili bang we film song dam si pini nili stop tumpan ki butikang polam sining duglam na puson hilo je nale tu be alems ke bon lo la pen ke nili bang non abang so busika chiklo mote 30 juna ni ke nili dides ang hoy ta ka chini lo selang li pindak tikang masi mo secretary bang ne thanoi kusi nili pan stop tum report pilo sinili ningoy lo sinili puthok labang solam chali lo pe nili office dam lo Office dam bangali fanci tong dak namen ini sabu dibet dolo alangi bangali fan pulo je na ni tuma department fan la puson mane na ga challenge pusini fanai pu masini li bang pulo pilo department challenge ke ni thangla we je dak subordinate das na hawa na bangtha poni banglo la silason inut officer la puson kachoma thapot ningduk pik lupusi ningje athelang li inut officer arona tengpen wangason te messenger potlo sita nona bangki Ningki thi kang check pen kalidet nang ji apotlu puta ningji athela bangso lem saphan Babu Ingti chepaduk propensi pinyani radatum akahelo damnang ni pin pen awar sai longlo anparda lem saphan longle chipilo go down lem sa hem la pen ahoyar pong hai hoi palong don si non radatum ale longlo la sinon men area inspector long Kumar Ingti ka thar dam pen la so lems nang ingthan peji athe non prapchin penisi DDS Chunbang nangman pupusi chipin dak dam puta pachini pong lapen labang solem tame kang hablu pusinali pu asinali labang so power kona silong logje Kuligang lens pan kang habji temo labang so mu ke public property la nali property de gali nali ke DDS a power pen labang solem pan kang habu gali le council authority de long da council pute da kar belong to mas council EM do food and civil supply EM do khoi dum si dak lagle aron pen si bang ko pimai chok kite bang claim ji Tanali direct lapun murid fan thang chini ne pen kagos photo pin pen inspection le vai ba pine inquiry le vai tame without knowledge without ani kagos ave pin pen le bang polo pu memen chok person murid fan pu thea tika anparta Bokajan subdivision angkang ke do an lem script hotum long Kumar Ingti ka tharaphan sangke pon long jia phan pu pen achiklo jonwangta tangka suri pho pinang la pen humtrok ke bra pho FB sobatum ta tangka suri si Pinang lapen anparta kerosene lapen gas anta tangka chongtip dunlang lapu ana phijong si ke ther ke hab padobon bom lang pute kopuson si lems kering unji lang ma pusi ning ripon sang dor de chet lake dolo lake hada ke wana hut kilina long pen amata ke chok chit chet lapen ladak sitame thandun pa chet pa chadabang ke dolo puta ningje ponthu Lasila Haya Puta, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Pen Joint Secretary Food and Civil Supply Arpu ke dotum Langtar Libra Insai Pado Sonte Mesenji Pusi Tuning Report. Jong Si Komane Corruption Claim that Lo Pulate Hem Kangsa Bengchi Pusi Ningchi. Lasinon Long Kumar Ingti ka tharapan Kupia Kangsai PG lake Kewangji Aporo Husi Chini Pon Poputa Pachini Pon. Bokajan Pen Anantirang Karbi Anglong Live.